Martang yang nahom mahita di bagasan rohat taganuk pasahat ton dirita dohot ulaota tuha dopan ni debata Jahoba. Amin. Marhiti-hiti guwarni debata ama dohot guwarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guwarni todi porbadia. Amin. Debatado naman jo pahoton jala mamasu-masu pardongan saripeon nomor 2. Naing maganup hamu amboto mardongan saripe di bagasan habadiaon nanamama. Hamu akka boru-boru hahuleng hamu matunggane doli munabi songon pangulun muna di Kristus. Ai marharorowan boru-borui sian bawa lau songonido bawa sian boru-borui alai sian debatado salukut nai. Dibaini tadi konon dibawa dot amana dot inana. Lau patopon guna hidupan karitena. Gabesa ada dalam tadi dona sudah. Nadua ini. Asa dada dua behan. Tungsada dan Indo. Atong naong pinadumu di debata dang jadi sirangon ni Jorma. Martang yang mahita laus tapahitihut mata tak ibadah. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na mga turuhon pardongan saripeoni. Atong saya tatap manasida di bagasan asini roham pasu-pasu jalaramoti manasida marhite-hite pakkaholongin rajai manasida marhite-hite tot di porbadia asa mamukka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasida tangihon ma tangiang namion alani asido tolong ni roham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.